zobacz co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła. To zupełnie nowy rozdział, zobacz co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Wychodzę na prostą, czas na nowy sezon. Celujemy w kosmos, gdzie twój kombinezon. Nowe horyzonty moje oczy śledzą. Praca jest odpowiedzią, moi ludzie o tym wiedzą. Gdzieś zamiedzą specjaliści, popyt zmierzą. Bo zawsze wężą profit, kiedy wchodzi świeżo. Kodeks honorowy zostaw go rycerzom. Robię prawdziwy street art, obrysuję ich zwłoki kredą. Od początku, nie dla sportu, gracze rap gry znani z podziemia. Nagrywają tu swoich ziomków jak w kadrze Francji Karim Benzema. Chcieliby, żebym wymienił ich wszystkich, podał ich nawet z imienia, nie sksywki. Z mojego punktu widzenia korzyści, jebać ich zyski. Niski pułap lotu, dawniej gracze spadli z tronu. Dlatego dziś jestem gotów zgarniać więcej własnych plonów. Sporo mam płaskich tonów, poczuj smak tej prawdy ziomuś. Nawet Robert Lewandowski słucha sobie karmy w domu. To zupełnie nowy rozdział, zobacz co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosło. To zupełnie nowy rozdział, zobacz co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Fałszywi ludzie, wróżę im porażki zew. Nie podaję graby, jakby witał się Joachim Lew. Kto za kim jest? Spięta sekta krwawi, wiesz? Depczą mi po piętach, ale BR to nie Achilles. Na win też jak zabić stres, ich dławi gniew. Nie sparzy mnie tych parę lawin, łez lub z ich twarzy krew. O czym taki leż w oczy na winie? Ziomy mówiły mi karabin weź, to wyluzowuję jak kanabis, wiesz? Sam nie należy do palaczy led, zawsze ją zamiast do palaczy weź. Cena sławy to nie skarb, pozostawia zawsze brud. Scena jest jak domek skarb, czujesz się jak Underwood. Wokół tyle zakrętów, prawdę jednak zawsze mów. Nawet kiedy klaszcze wróg, po swoje wejdę w paszczę lwu. Jestem wylewny, mam przy sobie basen słów. I jeśli z czasem stracę słów, to jakbym stracił pracę znów. Masę słów piszę na kartkach ziomuś i nie tracę czasu na makulaturze. Zwróciłbym naturze parę lasów. To zupełnie nowy rozdział, zobacz co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosło. To zupełnie nowy rozdział, zobacz co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Ja muszę iść przed siebie, wiem. Dopóki życie niesie mnie, nie zahamuję więcej on mnie. Nowy rozdział napiszę znów. To zupełnie nowy rozdział. Próbujemy porozmawiać, nie wiem który raz. Zawsze kiedy jestem w trasie, nam się dłuży czas. Nienawidzę wtedy słów, których używasz, a ja chcę zbudować tam duży dom, nad nim duży dach. To zupełnie nowy rozdział, zobacz co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła. To zupełnie nowy rozdział, zobacz co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Wychodzę na prostą, czas na nowy sezon. Celujemy w kosmos, gdzie twój kombinezon. Nowe horyzonty moje oczy śledzą. Praca jest odpowiedzią, moi ludzie o tym wiedzą. Gdzieś zamiedzą specjaliści, popyt zmierzą. Bo zawsze wężą profit, kiedy wchodzi świeżo. Kodeks honorowy zostaw go rycerzom. Robię prawdziwy street art, obrysuję ich zwłoki.